Сейчас я покажу, как сделать котика. Все, котик готов.